Hello, jotono sari kaham. Tini kaisa MA level ni topic no twi discussion khlaina, means khlaigrana, haita. Hinkhe khoroksa khoroknwi comment khlaima nugo, sir, MA ni twi kisa sadi, hinkhe borokni bagwino tini kaisa MA rokni topic, maybe bo semester porijak o topic saimaya linguistic ni part kaisa. Hinkhe obono chwng tini nai nailaigrana, hinkhe phaidi, late yawi bising hap nailaigrana. Okay, hinkhe omo wngkha morphophonemic change. Maybe third semester rogo phwrwngjakna hai ma tongo morphophonemic change. Hinkhe tini topic morphophonemic change, motamoti kisa bango. Hinkhe morphophonemic change tamo ba bahai khe morphophonemic change wng, bahai khe wng, abono chwng tini nailainai hai tong khe. Morphophonemics kokthai no chwng swkang buji nailai khe, o morphophonemics kokthai omo kaisa linguistics ni bedek, means linguistic ni part. Hinkhe obo je linguistic porijak hwnkha hinkhe borok to kaham khe sai mannai, hinkhe je porijak rok phano khwnai phano mano, baksa khwnaya phano wngwi mano, hinkhe omo MA level o je pori tongnai bini samungo nangnai, hinkhe amo BA pori tongnai rok buji glak hai ma tongo, tang khe borok ma poriya, maybe je English nai porinai rok khe tongwi phano mano, Kokborok rogo kisa misa relation tongwi mano, hinkhe tobo omo MA Kokborok khlai tongnai rokni bagwi, especially borokni bagwi omo video swnamwi tongo ba swnamjaknai hai ta. Hinkhe morphophonemics oro duita kokthai tongo, kaisa wngkha morphology tei kaisa hwnkhe phonology. Hinkhe morphology, phonology, syntax, semantics, pragmatics, psychology, sociology, omorok kaisa chwng linguistic ni part hwnwi chwng ma porio ba sai mano. Hinkhe o linguistic ni part hwnkha hwnkhe ekdom bisingo hapnai khe sai mano bo hai ta hwnkha hwnkhe interesting tongo linguistic, je porinai rok borok sai mano. Hinkhe morphophonemics chwng oro chwng duita kokthai mano, kaisa wngkha morphology tei kaisa wngkha phonology. Hinkhe omorok jotono linguistic ni part, mean linguistic ni bedek. Linguistic je porinai rok morphology, phonology, syntax, semantics, phonetics rok hwnwi ma porio, abo borokni subject. Hinkhe o jagao duita kokthai chwng mankha, morphophonemics hwnma jaga kaisa tongo morphology tei kaisa tongo phonology. Hinkhe puilano chwng phaini morphology tamo hwnwi nailaino. Morphology hwnkha hwnkhe kokthairok bahai khe swnamjak, kokthairok bahai khe achai, khe kokthairok je main part ni ukuluk bwskang rogo thepawi tei kaisa kokthai kwtal wngwi thango, jemon ham. Hinkhe chwng last o thepai rwkha hamkha ba hamka. Hinkhe yango chwng bwskango thepai khe kaham wngmarok. Hinkhe ham bai se chwng yang kaisa bwskang thepa khe kaham, tei kaisa ukuluk thepa khe hamka. Hai rok wngwi thango. Hinkhe omo hai porimano hwno morphology. Kokthairok bahai khe swnamjak. Bwskang rogo chwng je main word, means root word ni bwskango chwng mungsajak thepai rwkha hwnkhe tei kaisa meaning wngwi thango. Ukuluk rogo thepa khe tei kaisa meaning wngwi thango. Hinkhe kokthairok bahai khe achai, bahai khe swnamjak, aborokno twi porimano hwno morphology, means study about word, English bai hai ta. Hinkhe internal structure of word phano hwnwi no ba, tobo chwng kokthaino twi porimano hwnkhe no morphology. Hinkhe chwng oro tei kaisa mankha phonology. Phonology hwnkha hwnkhe khorangno twi porimano, ang je tabuk khorang khai tong, khorang bahai khe achai. Bua bai bua ni kwcharo bwslairok nangwi bahai khorang achai. Omo hai rok ta hwnkhe khorango phonetics, phonology motamoti relation tong. Hinkhe chwng tabuk jesa Kokborokni khorangno twi phano paikha, Kokborokni sound no twi phano porikha wngkha, abono phonology. Phonology means chwng oro bracket o swijak khorang, sound, sound no twi porimano hwno study about sound, abono phonology. Hinkhe o phonemics hwnma jagao kokthai kainwi phonology bai morphology. Hinkhe o halok kwrwnglaimano ma porio ta o jagao. O khorang kainwi kwrwnglaimani, kokthai bai khorang kwrwnglaimani, kokthai bai khorang kwrwnglai khe tamo wng hai ta. Hinkhe o jaga chwng tei kaisa, tei kaisa means kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai thepajak phuru khorang swlaijakmani abono morphophonemics. Hinkhe kokthai kainwi chwng tabuk o jagao phunukmari nukha chwng kaisa hor bai bikhi, hinkhe omo kokthai kainwi. Hinkhe omono chwng jephuru thepao, omono jephuru chwng thansa khaio, hinkhe tamo hor bikhi hinya chwng hoki se hino. Hinkhe omono morphophonemics, hinkhe o jagao morphology hinkhe kokthai sound je khorang wngwi thangmani hinkha hinkhe phonology. Hinkhe iko kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai thepajak phuru khorang swlaijakmani abono morphophonemics. Hwnkhe duita khorang chwng jephuru iko hor bai bikhino thepai riwi hoki wngwi thangkha. Khorang swlaijagwi thangkha. Hwnkhe omo hai thepajagwi khorang change wngwi thangmani abono morphophonemic change. Hwnkhe norok buji khna hai ma tongo. Hwnkhe bahai bahai khe chwng khlaijak ba wng abo chwng tola thangkhe nailaiya. Hwnkhe oro tongo chwng tok bwsa. Hwnkhe tok bwsa hwnkhe toksa wngwi thango. Naita hwnkhe thepajagwi toksa wngwi thango. Hwnkhe khorang to oro tok bai bwsa tongma se hwnkhe oro change wngwi swlaijagwi tamo wngkha toksa se wngwi thango. Hwnkhe omo hai khe khorang jephuru koksa kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai thepajagwi khorang swlaijagwi thango. Abono chwng morphophonemic change hwnwi hwnlainai. Hinkhe morphophonemics kwbangma lama twi wngwi mano ba bahai bahai khe process tong, chwng abono tabuk yang tolao nai nailainai. Hinkhe oro pronominal prefix, pronominal prefix, pronominal hinkhe pronoun no hwno, pronoun no hwno, hinkhe prefix hinkhe kaisa root word ni bwskango je thepajaknai abono prefix, pre mane bwskang, fix mane thepajaknai. Hinkhe chwng Kokborok khe wasa hwnwi hwno ta prefix no. Hinkhe pronominal prefix means pronoun ni bwskango thepajakmani. Abono pronominal prefix wngnai do. Hinkhe oro chwng vowel harmony wngkha prefix ni vowel ni khorang bai kokchwlwi ni vowel ni khorang kosol wngmani eba assimilation khorang wngmani. Hinkhe o jaga chwng vowel harmony wngwi thangmani nugo. Vowel harmony tamo? Vowel harmony wngkha prefix ni vowel ni khorang bai kokchwlwi vowel ni khorang kosol wngmani eba assimilation wngmani. Second person bai third person simi se pronominal prefix thepajago. Hinkhe second person chwng bobono hwnna hinkhe to I, we hinkhe tongma first person, you hinkhe second person, they hwnmarok hinkhe abo hinkhe third person. Chwng bo hwnkha hinkhe abo third person, nwng hwnkha hinkhe second person, ang hwnkha hinkhe first person. Hinkhe chwng o pronominal prefix omo second person bai third person simi se wngmani nukjago. Hinkhe oro chwng vowel harmony hinwi tei kaisa kokthai kwtal mankha. Vowel harmony bobono hwnai. Vowel hinkhe chwng bujio English o chwng kaiba tongo, A, E, I, O, U hwnwi. Hinkhe Kokborok o to chwng vowel kaidok eba soita man hwnwi hino. Hinkhe vowel harmony. Assimilation hinkhe khorang kosol wngwi thangmani, khorang solai thangmani, abono assimilation hwno. Hinkhe chwng o jaga vowel harmony hinwi chwng kaisa mankha, hinkhe vowel harmony chwng ta phunukmari nukha, hinkhe chwng tabuk srai srai wngwi mano. Hinkhe oro phunukmari chwng tamo nukha, na kaisa nukha, hamjwk kaisa nukha. Na hamjwk hinwi kaisa nukha, hinkhe oro chwng thepa kangwi tamo wngwi thangkha, na hamjwk wngwi thango. Hinkhe oro hamjwk wngkha omo khe kokchwlwi, omo root, omo wngkha asol. Hinkhe omo wngkha iko bwskango thepajakmani, omono hwno prefix. Hinkhe iko pronominal prefix hinwi hwno. Hinkhe pronoun ni bwskango tamo thepajakha na, hinkhe yango tamo thepajakha ha, hamjwk. Hinkhe o jagani a sound bai o hamni a sound omo same to same iko oro. O oro bo na, oro iko, oro a, oro bo a. Hinkhe omo hai vowel bai sotonjagwi thangmani oro kokchwlwi o je a sound tongma bai oro bo a sound ma phaikha. Aboni bagwi omono hwno vowel harmony. Vowel ni khorang oro thepajagwi thango ta, kaisa bai tei kaisa kosol wngwi thango, abono vowel harmony hwno. Hinkhe oro chwng na hamjwk hwnma jai ni hamjwk hwnwi manglak hai ta o jaga. Hinkhe aboni bagwi abo wngya hai ta. Hinkhe oro na hamjwk, oro na a sound tongmani bo oro a sound mili thango. Abono vowel harmony. Hinkhe oro bo bahanok, hanok hwnma jaga iko ba thepajago. Bihanok rok hwnwi chwng hwnya, bahanok, bini hanok hwnmano iko, bini hanok kwlaio kintu chwng, haiphano chwng bahanok hwnwi ma hwno. Hinkhe iko ba oroni a bai oroni a sound mili thango oro bo bahanok. Hinkhe omono vowel harmony. Hinkhe omo ba kaisa hanok kaisa ba bini hanok hwnwi sana kwlaimani bahanok wngwi phano thangkha. Hinkhe obono chwng vowel harmony hwnwi chwng mano. Hinkhe o jaga bo nihik hwnmani oro je i bai oroni ik obo mili thanglaikha, hinkhe omono chwng hwnai vowel harmony. Hinkhe oro bo o notoi, mane toi hai ta. Toi hinkha hinkhe oro nini toi hwnwi kwlaima jaga o iko notoi. Hinkhe o jaga o sound bai oroni o sound omo mili thangkha. Hinkhe o milimano chwng hwnai vowel harmony. Hinkhe o jaga chwng nwngni toi hwnwi chwng oro jephuru oro khe ni phaio, oro toi. Hinkhe oroni je ni wngkha omo genitive ni marker, je chini kogo genitive marker hinkhe ni mari, ni ta, ni. Hinkhe omo genitive mari. Haiphano toi o tongma bagwi o vowel assimilation eba kosolwi thango. Hinkhe o jagao chwng nwngni toi hwnma jagao ni se phaina nangmani hai ta, hinkhe o jagao chwng oro no toi wngwi thango, oro hinkhe ni, o ni phaiyaui o bai o, oro toi ni jaga o tongma bai oro chwng ni hwnwi sanani kwlai phano oro no no ma thepao. Tamo hinkhe omo bai omo kosol wngwi thangnani nango, hinkhe omo vowel harmony no toi wngwi thango ta. Hinkhe oro nwngni toi hwnwi oro ni wngkha genitive ni mari, hai phano toi o, o je toi hwnma jagao o tongma bagwi o vowel assimilation o je u ta, o u vowel assimilation eba kosolwi thango. O jaga o tongmani bagwi oro bo no hwnwi ma rwkha, oro o ma rwkha hai ta, hinkhe omo vowel harmony wngwi thango hai ta, hinkhe omo hai khe khorang kosolwi thango, means khorang change wngwi thango hai ta. Hinkhe omono pronominal prefix. Hinkhe chwng causative prefix, causative verb ba transitive verb obo hai rogo chwng nugo do. Transitive verb wngkha object nawi mannai, je verb object gwnang, jemon ang mai cha hwnma jaga verb ni object tongo. Hinkhe abono hwno chwng transitive verb. Hinkhe intransitive verb no transitive verb swnam thani bo vowel harmony wngmani nukjago. Hinkhe iko jaga chwng M ni pore vowel phaimani iko thu. Hinkhe iko oro iko muthu. Hinkhe iko o U bai oroni U omo bo assimilation wngwi thango hai ta, o jaga bo sollai thanglai vowel harmony wngwi thango. Mochom hwnma jaga iko oro, chom hwnma jaga iko oro mo ma, o ma phaio, mochom. Chen hwnma jaga iko mechen eba kechen phano wngnai hai ta. Khe muthu hwnma jaga bo same mo hai, khe misi hwnma jaga oro yang si tongo, yang o mi ma phaio. Hinkhe khe pholok hwnma jaga bo, o jaga bo same, oro o tongma bagwi yang bo o ma phaio. Yang khe phunuk hwnma jaga bo, hinkhe omo iko oro ü, ü, so, omo hai. Hinkhe sepeng hwnma jaga bo i tongma yang o i ma tongo, yang u tongma bai yang bo u ma tong hai ta. Hinkhe adjective swnamjak phuru bo chwng Kokborok goron eba adjective swnamjago verb ni swkango wasai eba prefix mungsaswk thepaui. Hinkhe a prefix bai verb chwrabwi goron swnamjak phuru vowel harmony wngmani nukjago. Hinkhe o jaga bo same adjective swnamjak phuru bo chwng tamo nukha naidi, prefix hinkhe oro chwng ka, verb hinkhe ham, hinkhe adjective hinkhe kaham wngwi thangkha. Hinkhe chwng iko oro bo, iko oro a ni bai oro a hi oro bo milijak wngtwi thango, hinkhe oro bo assimilation eba vowel harmony wngmani nukjago. Kichik same oro bo iko I tongma bai oro bo ki. Hinkhe oro ko tongma bai oro bo hi o, kotor, hinkhe obo hai ta. Hinkhe o jaga bo chuk, kuchuk. Hinkhe oro U tongma bai oroni U tongmani same wngwi thango vowel harmony. Possessive construction, Kokborok possessive marker wngkha, possessive marker hinkhe Kokborok ni phaio. Oro bo haino vowel harmony wngmani nukjago. Jemon chwngni, sana thangkhe chwng chwngni se kwlaio. Hinkhe kintu oro chini wngwi thango hai ta. Chwngni hinkhe oro vowel harmony ni bagwi chini, o i yango ni tongma bagwi yang bo i ni sound mai phaio. Hai ta nwngni hwnwi kwlaimani oro bo nini wngwi ma thango. Hinkhe o jaga o I ni bagwi o je NW, NG omo wngyaui iko ni thepai ma rw. Hai ta aboni bagwi nwngni wngyaui nini wngo. Boni wngyaui iko oro bini ma wngo. Oro paithago ni wngkha, ni obo genitive suffix, genitive ni suffix. Okay, voicing, voicing tamo wngkha hwnkhe oro voicing wngkha khorang hilik heleng khe pungmani. Hwnkhe kainwi vowel ni kwcharo consonant tongkhe abo voiceless phano voice ni khorango swlaijagwi thango. Hwnkhe chwng o jaga o voicing tamo hwnkhe khorang hilik heleng, khorang guruma rok, aborok pungmani, abono voicing. Hwnkhe chwng oro tamo vowel, kainwi vowel ni kwcharo consonant tongkhe abo voiceless phano voice ni khorango swlaijagwi thango. Hwnkhe voiceless bai voice khorang bo ni. Jemon ko, hwnkhe abo voiceless go hwnwi hwnkhe teisa khorang gurumu. Abo hwnkhe voiced khorang. Voicing hwnma jaga voiceless kaisa tongnai, voice kaisa tongnai. Voiceless hwnkhe je khorang kom, je phan nangyaui khorang nongkhormani, abono voiceless. Je kisa phan khe khorang sana nango, abo hwnkhe voice. Hwnkhe oro tamo sanai di, kainwi vowel ni kwcharo consonant tongkhe abo voiceless phano voice ni khorango swlaijagwi thango hinwi sao. Kainwi vowel ni kwcharo kunu karone kaisa consonant khorang tongkhe abo voiceless phano voice o habwi thangnai hinwi sao. Jemon phunukmari ko nok. Nok hwnkhe chwng oro nogo swiphuru tangwi oro K swiya, oro tangwi G phai. Hinkhe oro chwng NOK rwkhe noko swingnai. Hinkhe noko to chwng saya, nogo sao. Hinkhe o ko no swlaijagwi koro, oro bo u, oro bo u. Hinkhe iko kainwi vowel ni kwcharo consonant tongkhe iko. Kainwi vowel ni kwcharo consonant tongkhe abo voiceless phano voice khorang wngwi thango. Hinkhe iko oro tabuk chwng iko oro bo K, hinkhe oro G tangwi wngkha, hinkhe iko kainwi vowel bono khobwi khirikha. Hinkhe oro kintu G ni jaga K wngna kwlaimani, ko wngna kwlaimani, phiya o jagao bini jagao G wngkha, tang hinkha hinkhe iko oro chwng sakha voiceless, ko hinkhe oro voiceless, kintu go hinkhe voice. Hinkhe all vowel are voice sound. Hinkhe je vowel tongmani jotono voice sound. Aboni bagwi oro K wngya oro G ma tubukha, tang hinkha hinkhe o vowel rok jotono voice sound. Hinkhe o go no bo voice sound no mwchangri ma twi phaikha hai ta. Hinkhe omo kaisa morphophonemic change wngmani hai ta. Hinkhe paithago same o jaga bo haino. O ko ni jaga o oro bo yang kaisa vowel, yang kaisa vowel. Hinkhe abo duita no vowel, hinkhe vowel sound hinkhe voice sound hwnwi hinjago. Hinkhe oro K achukya oro bo K hinkhe to voiceless, hinkhe oro go hinkha hinkhe G hinkha hinkhe voice sound, hinkhe oro bo o K no achuk riyawi voice no sound ma rwkha hai ta G wngwi thango. Hinkhe huk hugo same o hai process no, yak yago, bijap bijabo hwnmani, khuk khugo, omorok jotono same o hai khaino wngo hai ta. Hinkhe omo bo kaisa morphophonemic change, phonemic change means khorang change tei kokthai change wngmani hai ta. Abono morphophonemics. Sakani voiceless velar K swlaijagwi voice velar G wngkha tei voiceless bilabial P swlaijagwi voice bilabial B wngkha. Hinkhe o kokno saka hai ta. Chwng sakao tamo nukha bai ko K swlaijagwi tamo nukmani nukha G wngwi thangkha. Hinkhe K khe tamo ba K voiceless velar tongmani, hinkhe G hinkhe tamo G hinkhe voice velar tongmani. Hinkhe tei ko P bo same, P hinkhe bilabial, voiceless bilabial tongmani, hinkhe B hinkhe voice bilabial. Change wngwi thango, tangwi change mankha. Duita vowel jephuru yang bo yang bo tongkhe kwcharni je consonant abo bo voiceless tongkha hinkhe abo voice swnamjagwi ma thangnai. Tang hinkha bini phan nungma hai ta. Khoroknwi yang yang dagri tongkha hinkhe nwng bo bino ma thangsanai ma hai ta. Abo hai khe twlangjagwi thang. Omo kaisa morphophonemic change ni phunukmari. Hinkhe compounding, hinkhe compounding bo chwng tamo nukha, compounding kha kainwi eba aboni slai kwbang kokmang gwnang kokthai thepajak mano hwn, means thepajak mano hwn hai ta. Compounding means compound word, hinkhe aro compound word hinkhe kwbangma meaning gwnang kokthai chwrabwi kaisa kokthai wngmani. Jemon Kokborok o omo hai kwbangma kokthai thepajagwi kaisa kokthai wngmani tongo, jemon kerang mui thapek. Hinkhe kerang mui thapek hwnmani abo kaisa se word, phiya o jaga khaka hinkhe chwng koita word man naidi, kerang, mui, tha, pek kaisa kaisa. Hinkhe kerang kaisa noun, mui bo kaisa noun, tha bo kaisa noun, pek hwnkha hwnkhe chwng ayang verb eba ayang adjective rok phano wngkha hai ta, hwnkhe hari hwnkhe kaisa thepajak kha. Hinkhe compound khlaijak phuru bo chwng o jaga o morphophonemic change wngmani nugwi kho. Kokborok compound kokthai swnamna thangtani vowel harmony tei deletion wngmani nukjak. Hinkhe vowel harmony to chwng nugwi paikha, hinkhe tei deletion, deletion wngmani chwng o jaga chwng tabuk nuknai hai ta. Deletion hinkhe delete wngwi thangmani. Already norjagwi thangmani kokthai. Puila kwchar eba paithakni khorango kwmai thangmani mano hwno hai ta. Deletion tamo wngkha hwnkhe puila kwchar eba paithakni khorango mungsa se kwmai thangmani hai ta. Hwnkhe chwng compounding khlaina thango chwng morphophonemic change wngmani nuk. Hwnkhe oro chwng tamo nukha satung. Hwnkhe sal kutung, obono chwng satung hwnwi hino. Hwnkhe omo chwng oro tamo sal kutung tongmani se khorang tamo phaikha satung. Hwnkhe oro salni L rok biyang thangkha, K rok biyangwi thangkha, hwnkhe deletion wngwi thangkha, kwmai thangkha. Abono chwng compound word, oro jodi chwng satung hwnma jagao chwng duita kokthai tongo, kaisa sal tei kaisa kutung, thepajagwi thangwi tamo wngkha satung wngwi thangkha. Kwbangma oro khorang bo change wngkha, kokthai bo swlaijak kha, hinkhe omo compound word obono hwno. Oro duitai ko, omo meaning gwnang, kutung mane no chwng sai mano hot, hinkhe sal hinkhe chwng sun, hinkhe obono chwng thepakha hinkhe satung wngwi thango. Hinkhe o jagao chwng koyekta manwi kwmai thangmani, koyekta khorang kwmai thangmani nukha, hinkhe a khorang kwmai thangmani eba khorang change wngmani abono morphophonemic change. Hinkhe khe bo oro bo hopung mani hor bai phung, horni simi phung jora abono hopung hwno. Hinkhe o jaga bo chwng tamo nugwi mankha, oro bo same omo haino, hinkhe oro bo horni ro rok kwmai thangkha, pung se wngwi thang se phung ma se pung se hor phung ya hai, hopung hinwi se sapung hopung hinwi ya diba hwnkhe phung se wngna kwlaimani khe pung wngwi thangkha. Hinkhe omo hai khorang change, khorang swlaijagwi thangkha. O kainwi chwrap thani o khorang je oroni khorang tongmani baksa change wngwi thangkha. Hinkhe omo bo one kind of morphophonemic change. Sakani kaitham phunukmario nukjakha kainwi kokthai chwrap thani deletion wngmani, hinkhe chwng oro delete wngwi thangmani nugo hai da. Hinkhe chwng oro tei kaisa nugul hwnwi manphio kha, hinkhe oro nukjakha o bai u, o je oro nok plus ul. Hinkhe se nugul hwnwi hinjago, nok ni uklok no nugul hwno, hinkhe oro nok kaisa tongo, ul kaisa tongo. Hinkhe nok ni oroni u o jaga phaikha, u o jaga phaikha, hinkhe o vowel kainwi assimilation ebong vowel harmony wngmani, oro vowel harmony wngphio kha hai da. O jaga o u tongma se, kintu nugul hwnphuru khe u se wngwi thang sio, hinkhe omo vowel harmony wng thang kha. O bai u kainwi vowel ni kwcharo voiceless K tongmani obo voice G wngwi thango, hwnkhe iko jaga bo same. Oro hwnkha hwnkhe chwng teibo interesting oro tamo nukha, oro K change wngwi thangkha, oro to G phainai no kainwi vowel ni kwcharo consonant voiceless tongkha hwnkhe voice khorang wngwi thango. Hwnkhe plus oro vowel harmony bo wngwi thango. Oro u tongma se oro khe kainwi jaga no u bai u wng thang sio. Nugul, chwng nugul hwno, nogul le hinya, nogul hinya. Hwnkhe nok ul, kintu nok ul. Hwnkhe oro u kainwi jaga ni u, hwnkhe plus vowel harmony plus chwng deletion wngmani o jaga nukha. Hwnkhe one kind of compounding khlaijak thani chwng morphophonemic change wngmani oro srai srai nukjakha. Hwnkhe to aswkno amswk, bwswk page rok amswk rok swikhe no 355 word wngwi tongo, hwnkhe no motamoti amswk rok swikha hwnkhe se mark manani hai ma tongo. Hwnkhe teibo tongwi mano, ani go ang je manmani motamoti amswk khlaikha. Hwnkhe tei norok rwtuk mankhe bo rwtuk di, tobo norokno jodi ang kisa swk phano norok bujikha hwnkha hwnkhe amswkno ani video swnammani successful. Norok jodi kisisa phano buji mankha hwnkhe aswk bai no ang belai happy wngnai, belai tongthoknai. Hwnkhe Kokborok-o morphophonemics process rokno rwgwi naikhe nukjago vowel harmony, deletion, assimilation, obo hai tongmung wngmani rok. Hwnkhe chwng morphophonemic change wngphuru tamo tamo Kokborok-o nukjakha hwnkhe vowel harmony wngmani kaisa nukha, deletion wngmani nukha, hwnkhe solai solai wngwi thangmani, assimilation wngwi thangmarok nukjakha. Hwnkhe omo wngkha norokni MA ni bo semester bo to ang saimanya, tobo morphophonemic change hinwi kaisa se topic tongo hai ma tongo. Hwnkhe omo MA Kokborokni topic je nangwi tongnairok nugwi buji mankha to ang belaino tongthoknai, belaino happy wngnai. Hwnkhe omo kaisa linguistic ni part, hwnkhe tini bagwi aswkno wng siton. Norok chajak khe hamjak khe share rok khlai di, like, comment rok khlainani ta pok di, aswkno wng siton tinini bagwi jotono sanja kaham.